Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ubena banbandum jeuneh pujoe, saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok oleh Allah adalah Allah mantong neubri nikmat iman dan nikmat Islam. Allah neubri taufik dan hidayah, Allah neubri keuseuhatan dan keuseumpatan. Seulaweuet meutangke deungon saleuem saban sare tameulakée bak Allah, beuneubeudôk keupada keukaséh-Nya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak keumaksiatan keupada satu teupi pantai nyang beurubudiyah keupada Allah. Salah beserta salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Kata-kata takzim nyang mulia ukeue teuhoreumat di ateueh gurée geutanyoe Syekhuna Abu Dimudi. Takzim penghormatan keupada gurée geutanyoe bersama selaku pimpinan Balai Pengajian Darul Mubarakah Al-Aziziyah. Nyang mulia keupada Abu selaku po teumpat po rumoh. Nyang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda nyang berkiprah bak balai nyang mulia nyoe saléng bantu membantu, kerja sama walau tak sama kerja, untuk mewujudkan acara mulai bunoe uroe sampai malam nyang mulia nyoe. Kemudian penghormatan lôn tuan keupada gurée-gurée, penghormatan lôn tuan keupada banbandum sidang jamaah nyang ka hadir, wali santri atau masyarakat gampông nyang mulia nyoe. Bacut keupada syedara lôn po sound system, adak jeuet loudspeaker nyang likot balén tarek bacut treuk u barat lom nak bék padok su. Geutrök lé speaker likot balée neutulak keunoe lom beudeuh deungoe su cong lôn bék padub ngon balée. Nyan sagai laén ka beureh su ka mantap ah. Ya, bacut trép keunoe. Nya, ka beureh. Nya, ka beureh. Mak, ayah yang berbahagia, nyan ka teudeungoe su droe teuh. Jadi, meuhai ka teudeungoe su droe teuh, lagée peutinju hana lawan. Mak, ayah yang mulia, geutanyoe taucab teurimong geunaséh bak Allah nyang sangat lambong, bak neukalon balée hana that rayeuk, begitu sederhana, teumpat nyang begitu ubit, yakinkanlah, ini salah satu daripada kebun syurga. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Idza marartum birriyadil jannah farta'u." Apabila gata talewat rot keubon syurga, farta'u, maknanya bahasa Aceh laju nak muphom, putra nyang na bak keubon nyan tacok lé gata, tanikmati lé gata. Geutanyong lé sahabat, "Ma hiya ya Rasul?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Majelis ilmu wa majelis zikir." Keubon syurga adalah majelis ilmé dan majelis zikir. Sama deungon geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe, di gampông Panton Raya, ka na nyang namanya keubon syurga, yakni dayah, atawa barô tingkatan BP, balai pengajian. Lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang meucahya u langét, sebagaimana cahya i langét meublét-blét bintang keunoe u donya. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Na lhée boh teumpat di donya nyang ibeudôh cahya u langét lagée cahya bintang meublét-blét keunoe u donya. Nyang peurtama, wahiyal masajid, masjid. Masjid nyang na bak gampông geutanyoe ibeudôh cahya u langét, meunyoe gohlom na masjid bak gampông tanyoe, na masjid bak gampông toe ngon gampông geutanyoe. Nyang keudua, teumpat nyang ibeudôh cahya u langét, baitul alim, teumpat beuet. Nyoe uroe nyoe teumpat beuet nyoe ibeudôh cahya u langét. Nyang keulhée, baitul hafidil Quran, teumpat beulajar qiraah Quran. Adakala itu teumpat tahfidz, adakala teumpat untuk memperbaiki baca Quran. Meunyoe meunoe tapeugah baitul alim, nyan khusus teumpat meurunoe ilmu nyang kon ileumé Quran, geupeumeukleh. Teuma na nyang peugah hadih nyan nyang keulhée kon baitul hafidil Quran, baitu ibni yatim, rumoh aneuëk yatim. Nyang peureulée geutanyoe baitul alim, teumpatnya ilmu. Nyoe geutanyoe ibeudôh cahya u langét, ureuëng gampông Panton Raya beubangga, beuseunang deungon na balée peungajian lam gampông. Nyang peurtama, deungon na balée peungajian lam gampông, na pat talepaskan seubuah desya nyang tatanggong lé geutanyoe ureuëng chik. Nyoe aneuëk nyang neujok lé Allah keupada droeneuh hai mak, keupada droeneuh hai ayah. Lé kamoe para gurée-gurée, para teungku-teungku nyang na lam gampông, hana wajéb seucara huköm dasar untuk jak peurunoe beuet aneuëk droeneuh, hana. Nyang wajéb peubeuet aneuëk adalah mak dan ayah. Nyang keujeuet bék meuaneuëk meukeulheueh mantong. Bék neupike meuaneuëk nyan keuplôh-plôh breueh na lé sinyak kon. Aneuëk geubagi lhée. Nyang peurtama aneuëk, aneuëk budé. Nyang keudua aneuëk, aneuëk batée lumpéh. Nyang keulhée aneuëk, aneuëk rinyueng. Ci neukalon aneuëk droeneuh ho rôh. Nyoe neumaklum mak su agak co bacut. Keuadaan hana seuhat. Nyang peurtama geupeugah lé ureuëng jameun na aneuëk lagée aneuëk budé. Maknanya, aneuëk budé nyang iteubiet bak budé hantom iwoe, watée ka lheueh ipo hantom iwoe bak sot. Di mak budé pih hantom ikheun bak aneuëk, "Neuk, lheueh kapo kawoe bak sot," hana. Na teuingat na masa konflik, man meunyoe tinggai inoe hana su budé ka mungken. Su budé masa konflik dua macam, ata awak GAM ngon ata teuntra. Ata awak GAM AK-47 su putôh-putôh. AK-47. Ibalah lé teuntra ngon M16 meusambong. Meusambong meunan. Nyang jadi aneuk budé watée ipo nyan hana iwoe. Dan di ma budé hantom iwoe aneuk budé. Peue makna? Na ma lagée ma budé, na yah lagée yah budé. Ho ya ijak, ijak, pat ya imaén, maén, la beuet toh, hom jan ya iwoe, imanoe, imanoe, hana imanoe ka keutan, na yak beuet, hana yak beuet, hana urusan. Ma, ma budé, yah, yah budé. Nyang keudua, aneuk lagée aneuk batée lumpéh. Maken gét tuha ma lumpéh mantong ipéh lé aneuk. Ima i ka cikok, neuturi batée lumpéh kan? Mulai phon meukawen neubloe sampoe uroe nyoe. Kon ma batée kan ka ibot, meu-uet bak aneuk sabe. Peue makna? Euntak ngon tuha mak mantong ipeujra lé aneuk. Nyang inong peujra mak, nyang agam peujra mak. Cara peujra nyang berbeda-beda. Ureueng inong lheueh meukawen na aneuk pat keubah. Ah, ka nyan. Nyang keudua, lé ureueng agam peujra ureueng syiek, woe lé mak na péng 20, bloe eungkot. Mak na péng 50, nak bloe breueh. Mak na péng 15, keupeue keuneuk bloe pimpeuh sinyak. Mak na péng 25, keupeue keuneuk bloe pimpeuh mak sinyak. Pokok jih mak nyoe ngon tak ngon tuha hana geurasa keuteunang, hana geurasa keubahgia, sabe-sabe ipeususah lé a, saleh pajan ureueng syiek seunang. Saleh pajan akhé deurita, yoh ubit kon tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tieb uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tieb uroe Tuhan aneuk peujra. Saleh pajan ureueng syiek seunang, tak pernah merasakan kebahagiaan. Nyan keuh nyan aneuk tamselan aneuk batée lumpéh. Nyang keulhèe aneuk tamselan aneuk rinyueng nampak ikeue aneuk. Aneuk bak teungoh pha u yue uneuen, peue makna? Ayah jaga aneuk, mak jaga aneuk. Nyang wajéb peurunoe aneuk mak kon kamoe, droeneuh seulaku mai dan droeneuh seulaku yai. Murru sabiyya bis-shalah idza balagha sab'a sinin, wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Perintahkanlah anakmu di ketika umur 7 tahun dengan salat. Iban tayue seumayang umu 7 thon, keundaki yue seumayang disinan. Peurunoe tata cara salat, dari pertama takbiratul ihram hingga salam, itu anak harus memahaminya. Wajéb ateueh mak, wajéb ateueh yah. 10 thon han item wajéb poh. Teungku, ata nyan hana kupeubuet, aneuk lôn ka rayeuk uroe nyoe. Nyang inong ka SMA, nyang agam ka SMA, pakiban kondisi lôn Teungku? Meunyoe ata nyan hana neupeurunoe, droeneuh seulaku mak, droeneuh seulaku ayah, jangan pernah bermimpi terlepas daripada neraka Allah. Nyang ka jeuet ma aneuk kon meukeuleueh. Tanggong jaweueb bie raya. Man Teungku, pakiban Teungku, i kamoe nyoe teuka hanjeuet peubuet keudroe meuh. Ilôn seulaku peurumoh larak dui lakoe bareku. Reudôk han geuteupeue kilat leubeh lom. Artinya sama ma on meucut. Pakiban Teungku, alhamdulillah, na balée beuet lam gampông, beudôh jak jok aneuk bak gurée aleh. Ah, inoe lôn tanyong. Andai kata uroe nyoe di Aceh hana lé gurée tem seumeubeuet aleh ba, karena gurée ka abéh garang-garang geuseumeubeuet phon nuju bajuri, han geutem peubeuet lé aleh ba, otomatis payah tapeubeuet keudroe. Dikarenakan droe teuh hana muphom, bagaimana kita berdosa atau tidak? Nyan dosa nyang tatanggong na meuhia teuh keu neuraka. Meunyoe meunan, deungon na gurée aleh ba lam gampông, hana teurasa neuraka nyang beuban tatanggong meunokon ka geupinah lé gurée aleh ba. Na hayeue gurée aleh ba? Neuseuôt beuraya, na hayeue gurée aleh ba? Na meuyum gurée aleh ba? Na tom neuboh yum? 5000 péng buleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Hai kan inoe, meunyo inoe, insya Allah. Meunyo 5.000 geulakée, 50 neujok, kan, ya kan? Ah, nyoe that. Ya, boh yum. Teukeudi kucutiek sigoe-goe aneuk lé gurée, bék beungéh. Bék woe kamoe pep, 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 tuku peuli, tuku nugu. Ah. Bak lam gampông na ma dua macam. Na ma beutôi, na ma ghairu beutôi. Ma beutôi teuwoe aneuk iklik pakan ka klik aneuk geupoh teungku. Meuti poh nu, nu. Nang aneuk nyang nu, nu, nu. Pai geu-eu bak pha mirah geuceutiek lé gurée bacut. Meunyoe mak beutôi, neuk keunoe lom mamak geusuak. Pish, geupoh sigoe teuk. Tapi na ma meuketurunan ngon Abu Lahab atawa ngon Fir'aun. Oke, klik. Aduh, aduh, sakét that ruengku. Poh teungku meunoe. Geuyue kheun itikeuet 50 hanjeuet ku. Nyoe aku tem jak beuet lé, ni jak beuet droe. Kayu jak beuet ma jih. Pai geu-eu bak rueng mirah inong peuleupeuek ong keurundong. Langsong bak abah, "Ya Allah, anak mama." Dasar abati tu palis. Ah, hareuga abati palis. Hai. Nyoe ubé noe balée, ubé noe balée. Awak nyoe paléng hana 20 droe paléng lôt. Meunyoe le that ka teubiet tungkiek dan geulinyueng. Neukalon keunoe cupo nyoe nyang duek ikeue lôn. Nyoe kon ureuëng nyoe. Nyoe reutak nyoe kon ureuëng bodrek ubat sakét ulée. 20 droe icong balée, 20 macam tangkorak ai. Ilong na balée pawa, na seumpat lôn seumeubeuet aneuk miet beurtahan sithon. Dudoe sibok lôn jak dakwah, lôn peuleueh yue jak jok bak balée laén dah ék. Ôk kutupat meutamah keureuteng keumangat. Pulang aneuk miet barô nyang gusung-gusung hana meu'oh. Kheun, aléh teubaréh a, aléh yue baréh i, aléh ciko baréh u, a, i, u. Ka iem. Pakon ka iem? Gai teungku sigoe bunoe. Apa kheun lom? Ba teubaréh ba, ba yue baréh bi, ba ciko baréh bu, ba bi bu. Peue ka klik? Kheun ju. Ta teubaréh ta. Nyoe teutampa meuninggai. Ka seungab jih musoh likot. Likot beurea tu, "Teungku, iklik-iklik lôn." Bék kamayang, "Teungku, iwiet polopen lôn." Bék kamayang. Nya bati ka meuhi raya badan geubacut kan? Meuhi raya panyang neupreh sithon teuk deungon kulét. Nyoe, nyoe, nyoe model aneuk miet. Teubak aneuk miet binéh glé ngon aneuk miet binéh laôt kon klo prip, klo klekson barang. Beutôi kupeugah. Nyoe keuneuk peugah hék that. Ka geupeuseungab, "Teungku, ikeutie neuk kreh lôn," ka hék lom. Kai teungku, teungku sakét iék ku, boyak toh yue keudeh. Trok u mon lé toh iék, icok kupiah yue keucinu, itumok lam kulah. Bum, puam, icok ulée bulut bajée. Iék cong balée pakon bulut, rubah ku, rubah bah. Cok tah jak woe malam teungoh ijak lom. Teungku sakét iék, hanjeuet toh, sakét that, hanjeuet. Hana patéh, bit, citoh, blak itoh, bulut tika. Nyang keujeuet ka mangat nyoe ku. Nanti kuhi si warna sama nyang mandum beh. Nyoe peureté top ulée lam lueng mandum sangoe. Hék that-that jeuet keu gurée alé, nyoe teuh neujak jok beuet aneuk neuseumanoe bacut. Neuboh minyeuk-minyeuk wangi. Bék-bék, bék kok kruep, ék beuet. Teungku teukeuseubeue beu keudeh. Ya, teukeuduk ideh duek bék toe-toe dak teucom bék. Mami aneuk bék bubrang mai bék musang. Kampak ya. Nyoe beutôi lôn bak aneuk miet, ada kalau hi beutôi. Sabab aneuk miet binéh glé, binéh pasi saban hi tho hi meunan ku. Ah, meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn, paléng hék jeuet keu gurée alé. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleut mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh bang. Lumboi sahayeue gurée alé, meunyoe meunan, woe bak that. Lhée boh teumpat nyang meucahya u langét, antara laén adalah teumpat meununtut ilmu. Umi meutuwah, ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Berbicara masalah Muharram, teubayang geutanyoe, teuingat geutanyoe keupada hijrah. Hijrah Nabi dari Makkah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah. Dalam visi dan misi berdakwah, makna hijrah, makna hijrah secara kamus adalah intiqal minan makan ila makan akhar, berpindah dari satu tempat kepada tempat yang lain, itu dikatakan hijrah. Hakikat hijrah adalah hijrah Nabi dari Makkah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah. Dalam visi dan misi berdakwah menyampaikan Islam hingga Nabi wafat di Madinah. Hingga Nabi wafeuet di Madinah. Watée Nabi kan hijrah u Madinah, wafeuet Nabi di Madinah. Pajan Nabi yue prang? Ayat nyang teurakhir. "Al-yauma akmaltu dinakum atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan Allah, ridha Islam sebagai agama. Lheueh Nabi neutueng ayat nyan lewat malaikat Jibril, Nabi neukumpolkan para sahabat. Peugah bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, uroe nyoe ban mantong tueng ayat lewat malaikat Jibril, nyang mana ayat nyoe adalah ayat nyang teurakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Di mana lam ayat nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat geubri lé Allah, Allah ka ridha Islam sebagai agama. Meunyoe meunan hai sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, cok kuda, simpan pada satu tempat, hentikan peperangan karena Islam sudah memuncak pada puncaknya." Artinya kita Islam sudah merdeka, hentikan peperangan, Allah ridha Islam sebagai agama. Ubena sahabat mandum merasa senang, merasa gembira karena hana payah lé muprang. Di antara sekian banyak sahabat, na sidroe sahabat yang jenius pemikirannya. Itulah Saidina Umar, Saidina Abu Bakar. Abu Bakar dari hadapan Rasulullah neuplueng neuwoe keudeh u rumoh. Neuklik Abu Bakar meu-a-a. Suara tangisan Abu Bakar terdengar oleh sahabat-sahabat yang lain. Ubena sahabat nyang laén neuplueng bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik, pakon neumo? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan? Bukankah hari ini hari yang paling gembira?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat-sahabat banmandum, di balik dua boh perkataan Rasulullah tersimpan rahasia lam até lôn. Nyang pertama, Nabi neupeugah nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Nyang keudua, Nabi neupeugah hentikan peperangan, hana payah peujuang lé. Lôn khawatir lé lôn, meunyoe Islam nyoe hana tapeujuang lé, Islam nyoe hana tamuprang lé, akan timoh firkah-firkah nyang laén, akan timoh kelompok-kelompok nyang laén nyang berkomentar terhadap Islam. Nyang keudua, meunyoe nyoe ayat-ayat terakhir, sama dengan treun ayat nyoe menjadi sebuah tanda bahwa lamanya tidak lama Nabi akan wafat." Ubena sahabat bandum tahe dan tercengang. Singkat cerita, pada hari Isnin 12 Rabiul Awal, insya Allah karab trok, bak watée suboh lheueh na azan oleh Bilal, neutanyong lé Abu Bakar, nyan kira-kira sekitar 18 uroe, 18 uroe ataupun 23 uroe lheueh treun ayat tersebut. Maka bak watée nyan lheueh na azan lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh u masjid?" Neuplueng Bilal keudeh u rumoh Rasulullah, neubuka pintoe rumoh Rasulullah, neukalon Nabi ka terbaring begitu lemas tak berdaya. Apa yang Nabi katakan pada Bilal? "Bilal, tariwang lé gata Bilal keudeh u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe geulantoe ulôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that-that ka Bilal. peugah bak Abu Bakar, "Yue dong imum geulantoe lôn." Bilal dari rumoh Rasulullah neuplueng keudeh u masjid neujak peugah bak Abu Bakar. Dikala geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét dan leumah, Abu Bakar rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, terjadi kericuhan dalam masjid, terdengar pada rumah Rasulullah. Nabi lam sakét geubeudôh nyang geumat lé Ali dan lé Fadl untuk jadi imam subuh nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ucong para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat banmandum, beutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan uroe nyoe uroe lahé ulôn, dan beutasadari lé gata bahwa ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya." Singkat cerita, lheueh suboh Nabi neupuwoe u rumoh, dalam watée duha Nabi neujak malek mawöt u rumoh. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi neuteupeue nyan malek mawöt trok neukheun bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, jamé istimewa datang." Neubuka pintoe lé Tuan Fatimah, begitu neukalon sosok malaikat malek mawöt di Fatimah hana geuturi. Sidroe ureuëng nyang teudong ikeue pintoe rumoh, teurasa geumeutar tuboh Fatimah, meukhot-khot tuboh Fatimah, seuakan-akan leukang tuleueng ngon tuleueng, seuakan-akan rapoh tuboh nyang na bak tuboh Fatimah. "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong, ayah, hana lôn turi. Meukhot-khot tuboh lôn, ayah, teumakot lôn, ayah, keu gobnyan." "Aneuëk lôn, bék gata teumakot neuk, bék gata yo neuk. Barangkaho tajak, barangkaho taplueng, di ujong kehidupan meurumpok dengan pemuda tersebut, dia malaikat Izrail, yaitu Malik Maut." Neutamong malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata. Peu kheueh gata ka siap meuhadab Allah?" "Wahai Izrail, kalau memang nyoe peurintah Allah, terbuka lebar pintoe idin dan lôn sangat siap. Bagaimana umat lôn dikala lôn hana lé?" Nyan sayang Nabi keu geutanyoe. "Pakiban umat lôn dikala lôn hana lé?" Bak watée nyan neuseuôt lé malaikat Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu. Umat-umat yang dahulu tak pernah masuk syurga sebelum umatmu masuk syurga." Singkat cerita, mak meutuwah, ureuëng syiek lôn, Nabi geutanyoe wafeuet neuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layeng, hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukeuet nyawöng malaikat bak. Ban bandum sahabat dum ka tahôi, sare neurok ié mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak tala Saidina Hasan ngon Husein sampôh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi ka wafeuet neuwoe bak Allah. Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta uroe nyoe Islam na di kalangan para ulama geutanyoe yang sudah berkiprah untuk menghilangkan kebodohan di tengah-tengah umat. Meunyoe meunan umi nyang na yup tenda, ayah-ayah lôn nyang na i luwa, neutulông jaweueb lôn tanyong sikrek peurtanyaan. Islam nyang na bak mata geutanyoe uroe nyoe, Islam nyang teungoh ta-anut lé geutanyoe malam nyoe, peu kheueh Islam nyoe ata geukeubah lé Rasulullah? Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, peu kheueh Islam nyoe seulaku beuntuk amanah Rasulullah? Kalau kita mengakui Islam sebagai titipan Rasulullah, kalau kita mengakui Islam ini Islam yang dipejuang oleh Rasulullah, maka geutanyoe selaku umat Rasulullah jangan hanya saja mengatakan cinta Nabi, mengatakan sayang Nabi, tapi tak pernah peduli terhadap Islam. Umi, Islam teungoh bahaya. Nyoe agama geutanyoe teungoh bahaya, Islam hanya tinggal di KTP. Soe peugah Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé keukal Islam keucuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuk Quran. Nyoe tutoe Nabi, nyoe kalam Nabi ka terbukti uroe nyoe. Neupeugah Nabi akan trok saboh masa Islam hana keukal lé, cuma tinggal nama. Geutanyoe hanya bak KTP meutuléh agama Islam, tapi sedikit kita yang paham Islam. Dit that-that ureuëng Islam uroe nyoe nyang muphom huköm Islam, dit that-that ureuëng Islam uroe nyoe nyang geuteupeue haleue hareuem teuntang Islam. Nyang keudua, Al-Quran hanya tinggal beuntuk, dit that-that ureuëng uroe nyoe nyang jeuet baca Quran. Aneuëk muda teuh uroe nikah. Watée bimbingan jak u kantô kawakét, iteubiet reuôh bée-bée aneuëk jagong teuh baca Quran. Peumuda Islam, lam puasa ci mi kalon keudroe bék salah lôn sang-sang. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe i Trienggadeng, sabe keudroe rot. Lam 3 thon keubelakangan nyoe, rab-rab rata meulasah malam beuet lam puasa meuri seungab. Meuri seungab, meuri seungab. Ho meusapat aneuëk muda, éh keudeh bak keudè-keudè wifi. Pakon hana ibeuet? Jawaban han jeuet ibeuet. Dak teukeudi ibeuet hana teupeue peue ikheun. Teungoh malu nujong. Nyang na mangat ureuëng beuet lheueh seumayang taraweh sigoe biôh. Mangat tadeungoe, leupie até-até teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Itamong jeuem poh 2 malam, ka mulai. Lagée ureuëng meurajah ya bak miet. Bismillah pun lagak lagée Muammar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ampun. بسم الله الرحمن الرحيم. Gak gede. Poh 2, ka mulai. Inna talidun. In ngon dun ada buah. Tapi kan di Panton Raya ideh bak lôn hidup hana. Inoe insya Allah bacut taho cit. Hana lé Teungku. Tadeungoe nyang azan di meulasah tinggai peureté-peureté keuneubah Pak Soeharto jameun. Até jih nyang ka kabée ngon bak geureufai kabée-kabée kubu. Dikalon ureuëng azan di meulasah weueh teuh. Meunyoe teukeudi meulasah ban tacor rhot tiang cor. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Teugeubang suboh kon jaga meutamah taéh lom. As-salatu khairum minan naum. Hancur. Lagée jeuet peue neupeugah Nabi, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuëk muda. Lagée jeuet aneuëk muda beulagée u muda ie maméh asoe meurasa. Aneuëk muda beulagée u groh ie bécung asoe payah boh. Coba aneuëk muda na pada saf depan, insya Allah Islam maju. Aneuëk muda nyang azan Maghrib, tanyoe ureuëng agam lheueh manoe-manoe, ka pakai ija krueng siap-siap jak meulasah. Nyoe beureukan tapreh kaman, karena nyang azan kôb lagak su aneuëk muda, kôb bagah trok tajak. Aneuëk muda azan. Contoh. Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Ya até ureueng panton, ya Allah. Soe azan lam negara su kau? Uma payah jak, bagah-bagah payah jak, pakon aneuk muda. Seumangat. Nyang dong imum taraweh aneuk muda. Hana teurasa 23 rakaat. Nyoe dong imum taraweh pi putéh-putéh umu ka 70 beutôi. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka imum leumbem, bileue dua goe teuk leumbem. As-salatu tarawih rahimakumullah. Anak muda di depan. Allahu Akbar. Aneuk muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Watée amin, man saboh meulasah. Amin. Pakon seumangat makmum? Karena ipeubangkét seumangat lé imum. Man meunyoe imum umu 70 bateuh, soe peubangkét lom, droe-droe ka meuninggai. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ilikot. Amin. Oleh karena demikian, geutanyoe sangat harok Islam beubangkét keumbali, sangat hawa teuh generasi Aceh nyoe beugenerasi nyang berakhlak, beugenerasi nyang peduli Islam di kampung-kampung, beu aneuk muda item maju saf depan untuk menjaga agama Allah. Satu konsepnya, bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet Islam nyoe akan udeb. Lôn ulang lhée goe. Bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet Islam akan udeb. Bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet Islam akan udeb. Duek bupati barangkasoe jeuet, duek gubernur barangkasoe jeuet, duek DPRK, DPRA, DPR RI barangkasoe jeuet. Meunyoe kon konsep nyang lôn peugah saat nyoe, hana peue ôk-ôk peudong Islam han teudong. Walaupun teukampanye lapangan Trienggadeng sama-sama neupiléh lôn, tapeugét Pidie Jaya beusyariat, bus kon. Peugah barangkasoe jeuet. Geuthat jai kai ôk-ôk jameun keu jameun pak keudang syariat. Saboh konsep bil ilmi hayatul Islam, hanya dengan beuet. Hari ini kita punya pemimpin, kita punya bupati, kita punya sekda, kita punya atasan-atasan. Gobnyan geuhôi camat, camat hôi ubena keuchik, bahwa setiap keuchik wajéb jeuet keu kepala pengajian. Tukang mat absen lam majlis lam gampông, setiap kampung peugét peraturan kanun, kanun tentang majlis taklim. Ureuëng gampông apabila hana geujak beuet, cok tindakan. Peu kheueh bék tajak khauri udeb, meunyoe keumatian lheueh seumiyueb abéh urusan? Nyoe nyang hawa teuh. That jai awak nyoe duek inan ka meusaboh teubiet ide nyan. Nyang na sama-sama kita bikin kanun untuk menjaga binatang ternak jangan berkeliaran. Binatang ternak hana payah yue ikat, meunyoe po ka meuakhlak, binatang meuakhlak. Pakon leumo lheueh meurah-rah po lagée leumo. Cok lieh pajoh. Nyan tanyoe peuleueh binatang sare muwék-wék irot, ka padé gob irot, ôn keurundong gob, nyan hana peureulée tahu. Nyan kheun lom, "Pak hai pok leumo droen ipeusapeuli lôn." Hana pageue. Keujeuet sabe-sabe watée ka treb lam salah, salah hi beutôi. Toh treb lam salah. Uroe nyoe ka meuadat di Aceh, asai pula capli, pula reutiek, pula timon, pageue blang. Seakan-akan pageue blang nyan beutôi, padahai salah. Nyang beutôi hana pageue. Nyang wajéb ikat leumo, nyang wajéb ikat kaméng, nyang wajéb peulok keurupoh iték manok, nyang kupeuingat bak droe malam nyoe. Keupeue tajak pageue ata nyang hana meujak-meujak, seudangkan nyang meujak-meujak tapeuleueh? Watée pajoh padé leumo, peue padé jak jok droe laweue leumo, peue leumo jak padé? Leumo jak bak pa, nyang payah ikat padé peue leumo? Leumo. Keujeuet po leumo meunang utak. Cok. Nyoe, lôn nyoe po leumo kreueh su ngon tapak leumo kreueh su nyan. Han ka pageue nyan. Ya Allah, ya Karim. Lôn peugah huköm. Nyan leumo droeneuh ipajoh tanaman gob, saban lagée neucu wajéb pulang ata gob. Ipajoh ubé neuduek, neuduek geutabu bijéh peunoh 10 aré, wajéb bayeue 10 aré neuduek gob. Pakon? Saban lagée cue. Ha, ka seungab meuhi le lam kawan, meupeuleueh-peuleueh leumo. Hai umi, udeb menzalimi bék cuma neupike poh gob. Ireuneuh na manok neublah déh, manok don ijak blah noe, itôk ék itông balée. Iya bati saba geusampôh-sampôh ék manok nyan. Nyan droeneuh udeb menzalimi gob, ék manok droen itôh itông balée gob. Inoe kubalek, ék manok gob itroh bak trah rumoh droen nam pép-pép puhan. Ha, saba cit bati. Contoh lom menzalimi gob, ireuneuh bak maplam siok ucok ubong rumoh gob. Igob poh 3 malam deungon seumuplah ngon lakoe. Pum! Teugeupak jaga gob gara-gara boh maplam droeneuh, zalim. Nyang gohlom boh u raya su baru boh maplam. Nam phom jeupah? Ah, mulai singoh nyan binatang wajéb ikat. Bék leumo ék geubloe, taloe ék geumita. Hati-hati, nyoe lôn teupeue kawasan nyoe si kawasan, nyan droeneuh kheun na kukheun ilong. Ah, ilong hantom lôn jak keunoe Teungku, hantom kujak. Nyoe lôn jak u Panton Raya ka trok Panton Beurasan nyoe. Ho keudeh muta ka lewat tampu, telepon gurée geuyue trek lom. Sebab bak jarang tamong keunoe hana hi na gampông keunoe lagée hi pura-pura jalan. Awak dewan le sagoe nyoe, tapi jeulaih item lheueh-lheueh ku. Lagi-lagi masuk terus, saudara, saudara, saudara. Saudara, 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 saudara. Ya, bék nak peugah ilong, han teumong woe, peugah ilong mantong. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan muliakan. Meunyoe meunan, wahai tokoh-tokoh, alhamdulillah lôn kalon Pak Geuchik seumangat that meunoe. Hantom keuduek Pak Geuchik, lagée Pak Geuchik gampông nyoe, geupeugah haba ka nak talo lôn meunoe. Ah, lôn kudeuek kujeungeuk lé kuboh lé mata kan. Uma lagée ikot cerdas cermat keudeh peugah haba. Jadi, teuh lôn kalon wajah keuchik walaupun lôn hana gak meuturi ngon keuchik droeneuh, si tak nyong meuturi, nyan ureuëng tem, tinggai tapeukompor-kompor di likot nak geutem. Nyoe coba neupeugét kanun nyang peureulée balée nyoe maju. Nyoe hana peugah laén meunan nyoe, beuet kana ileumé bak gurée. Tapeugét saboh kanun gampông nyoe pat mantong lôn dakwah ata nyoe teutap ku-ôk-ôk. Tapeugét peraturan kanun gampông lé geutanyoe para tokoh gampông nyang punya keukuatan lewat keukuasaan tokoh gampông. Tapeugét saboh kanun lam gampông, peue kanun? Bahwa aneuëk muda, SMP, SMA dan ureuëng tuha wajéb beuet. Na keupala keuluwarga di Panton Raya nyoe 100 KK. 100 KK, 100 droe keupala keuluwarga nyang ka game over 20, tinggai 80. Ka meuninggai, maksud jih game over meuninggai. Atawa nyang teungoh overdosis, teungoh sakét-sakét. Na 20 droe, tinggai 60 droe. 60 droe keupala keuluwarga wajéb ék beuet. Nyang mat absen Pak Geuchik. Dalam kanun nyang teuteken keuchik imum tuha peuet tuha lapan kaur, teken kanun, apabila ureuëng gampông geupré beuet sigoe dua goe, tapi ingat, minggu nyoe geupré, minggu keue geupré, lheueh dua geupré, hana geubi alasan sapeue, tapeugét peringatan, bloe saka 2 kilo, jak bak rumoh ureuëng pré beuet. Pakon neupré beuet? Hai, han kuteumeung jak beuet, meunyoe meunan nyoe pat saka 2 kilo, droeneuh lôn peuingat. Minggu keue apabila neupré lom beuet, lôn keuchik imum peurangkat-peurangkat lôn leupas tangan ngon keuhidupan droeneuh, keucuali keumatian lheueh meuseumiyueb abéh urosan. Jak peukawen aneuëk, peunikah aneuëk, intat linto, ba tunangan, jak meudoa samadiyah, bék pakat kamoe neujak keudroe. Peugét peuraturan. Nyang keudua ka aneuëk muda. Na aneuëk muda lam gampông 50 droe, 50 droe wajéb jak beuet. Apabila hana jak beuet, peuingat, lé tapeuingat mantong ipré beuet, geutanyoe tokoh hanya mampu jok NA nikah, jak tunangan ijak keudroe, jak meunikah ijak keudroe. Bék tem peureumeun. Ci peugét. Hana soe jeuet. Peue lom na ék ukeue sigoe teuk leubeh-leubeh hana jeuet. Nyang keulhèe, peuraturan keu aneuëk SMP, SMA nyoe hana sie ubena budrek. Uroe nyoe lam gampông nyang na jak beuet ka reutak nyoe sagai, nyoe bukon? SMP, SMA na jak beuet lom. Peugét peuraturan SMP, SMA wajéb jak beuet nyoe pat ka na balée. Kiban peuraturan, meugreb seumayang keunoe SMP, SMA. Bahwa poh 10 woe beuet wajéb woe u rumoh, hanjeuet meuwét-wét. Apabila lam watée ék beuet dari poh 6 keu poh 10 malam, meuwét-wét lam gampông, geutanyoe aneuëk muda gampông beujeuet keu satpam gampông, mat bak geupinyueng jih, ho kajak beuet, "Oi lôn bak balée pulan kujak beuet," intat bak balée nyan. Jeuem poh teungoh 11 malam, meuwét-wét, mat bak geulinyueng, hue u rumoh droe maséng-maséng. Lôn yakin, 10 thon nyang akan datang, di Panton Raya akan mengorbitkan generasi yang berakhlak. Umi, aneuëk miet nyoe kureueng aja kareuna hana beuet. Nyang lakée meuáh, lôn binéh pasi jak binéh glé cocok nyan bahasa. Ilôn i Pangwa jepo, rumoh lôn ngon laôt 500 meter. Man awak binéh laôt mukadimah haba putra. Teurenak. Binéh laôt putra abah-abah aneuëk iték lam tima, puskesmas, nyan tika biasa, ya. Pih lôn hana kukheun lôn tanyong dikrek, ya, anu. Peugét peuraturan. Nak ijak beuet, nak gét akhlak aneuëk. Beda that-that aneuëk miet jameun ngon aneuëk miet jinoe. Ubit-ubit lôn SMP lôn kujak sikula, SD kujak sikula ka meuakhlak. Teungoh taweng tangée lam gampông tabalak-balak deungon na Pak Wa, na Bu Syik, na Bu Amae, na Bu Aliah. Tatreun icong tangen tahu Pak Nek meuáh beuh, hungut taweng tangen. Aneuëk miet lawét nyoe, ikeue meulasah meugreb gas Honda kocok. Ikeue meulasah. Teungku imum ka tuha, teuka sumbayang geukheun nyoe roh jih. Inna sholati. Hai geupike lé inna sholati wa Suzuki wa Yamaha geusambung. Nyoe Teungku. Hana akhlak lé. Ubit-ubit lôn, lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP, deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok. Pakon? Yo lôn Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn takot geupeugah lôn kupiep rukok. Aneuëk miet lawét nyoe, Pak Geuchik bi rukok tibak. Pak Geuchik lakée rukok. Geukheun Pak Geuchik, manyak-manyak meurukok. Oh, bék sombong that, péng BLT bursa ho neuba duma nyoe. Meutra paléh aneuëk miet lawét nyoe. Ha, nyang keujeuet aneuëk miet uroe nyoe hana lé, pakon gara-gara hana didikan, nyang keujeuet umi, itanyoe bék tapeusalah aneuëk. Teungku pakon aneuëk lôn item peungeuet lôn. Teungku kuak jok kuliah u Banda Aceh peubuet i Medan. Teungku pakon aneuëk lôn item peubloe sertifikat lampôh lôn, pakon aneuëk lôn kureueng aja. Cit mang kureueng aja. Lam glé ka na rimueng, na rimueng lam glé peue hana? Pane mungken lé keudeh meudu mai glé. Rimueng ka na aneuëk, nyang ibi lé ma rimueng keu aneuëk kon dua peue sagai, susu ngon, keujeuet bangki droeneuh. Bangké. Beungéh bangki luwa deh. Bangké nyang ipuwoe lé ma rimueng ibi keu aneuëk, sampai rayeuk, sampai rayeuk susu ngon bangké, bangké ngon susu, nyoe peue kon. Bék kheun barangkapeue keu aneuëk rimueng nyan. Watée rayeuk aneuëk rimueng nyan pakon iteujeuet rak ucong ma rimueng. Watée rayeuk aneuëk rimueng nyan pakon sikrek culeueng imeurupah ngon ma, ipok ma, ma maté ma bak ipajoh umpeuen pakon nyang ibi lé rimueng hanya susu dan bangké. Meunoe kheueh geutanyoe, pakon aneuëk lôn hana akhlak, pakon aneuëk lôn hana seumayang, pakon aneuëk lôn iteujeuet poh lôn, pakon aneuëk lôn iteujeuet khianati lôn, kareuna nyang tabi keu aneuëk hanya eumpeuen. Ileumèe agama hana. Neuk ka pajoh bu, nyan hana tuwoe. Ka seumayang na, hana tanyong. Nyan woe magun-magun sikeue awaknyan saja. Nyoe mak meutuwah bék peusalah gob. Meunyoe meunan nyoe kheueh dasar haba lôn cok malam nyoe. Teungku, aneuëk lôn ka rayeuk pakriban? Umi, aneuëk nyoe amanah Allah. Aneuëk nyoe titipan Allah. Gét neujaga menjadi jembatan bagi droeneuh tamong syurga. Hana gét neujaga menjadi jembatan tamong neuraka. Umi, tujuan neumeuaneuk keupeue? Eh? Hom neukuah, hana tujuan sapeue, bagus, na yue jih. Peue tujuan neumeuaneuk? Na tujuan? Hana peue, oh, tanda hana niet sapeue. Li ibni shalihin, untuk mendapat anak yang, ot malam nyoe na saleh kah? Ha? Na teungku saleh péh pineung ruek. Uroe péh malai pluek. Umi akan lôn cuba jaweueb pakon aneuëk han item saleh. Nyoe jeuem poh 11, i teungoh 12 tabaca doa, tawoe saba siat treuk. Nyoe laén that-that, buklam pak inan nah. Buklam di Mé peuduek. Nyoe dari phon Muharram hana piôh-piôh. Malam teungoh kosong simalam, malam Hamèh insya Allah keudeh u Matang Geulumpang Dua, ék u Bateuh jalan jak Tanjong Belidi. Na bacut kureueng dari keudè Matang u Bateuh 17 kilo. Adoe aduen keunoe cit, brat jih lom. Nyoe tok kan? Nyoe 10 kilo, 7 kilo meunyoe na dari keudè-keudè, eh. Jih 17 kilo, 10 kilo tu nama. Nyang keujeuet umi meutuah neumaklum nyoe su pilek-pilek. Buka. Neupeugah lé Saidina Ali, meureumpok lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Adak meukan kareuna limong macam peukara, bandum ureuëng jeuet keu ureuëng saleh. Limong boh seubab han item saleh. Adak tapeusaleh-saleh droe han item saleh.